The Cahirley agus ara banan ma ceist le scoil náisiúnta bhríde letar calla I gceantar na nilán agus thulamar tríd an bhean commerceáide go raibh an scoil le gúnú. Cahirlach an mabhard banistíochta caranúil go raibh go mbeidh sé ag dúnú dearadh na scoil bliana seo. Agus chuir sí iontas oranne go léir go háirid na tuismothirí agus muintear an cheantar. Agus tá tuigim go bhfuil an figur íseal sa scoil ó híomh na naltaide. Ach tháinig an cinenne tá an chosfalacht ar an scéal gur tháinig an cinenne a níor dua na daoine sa cheantar agus mar a dúirt mé na tuismothirí. So má ceist ort aniu I dús bara tá mé géirí ard na rinne a tharings ar an ógra seo go mbeidh an scoil ag gúna. Agus cumat lei sin soléirú áil an rá an rainn ar an ólas go raibh an scoil seo le dúnú, an rá teangbáil idir lucht banistíochta na scoile agus an rainn.